Гал араион Ҭагьлан ақыҭан 1962 шықәса рзы ииз Соткилава Паата Игор-иԥа инхарҭа аҭыԥ аҟны игылоу анхамҩатә хыбраҿы араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар. Аҵиаа ахылҵшьҭра змоу, ахәаԥшшәы иаҵәоу аԥшшәы змоу амаҭәашьар ақьаад илаԥсази апластикатә маҭәарқәа ирҭаԥсази амилициа аусзуҩцәа издырбалаз имырхит. Иаанкылаз иҳәеит ари амаҭәашьар иара ахатә хархәаразы ишимаз. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны иԥшааз амаҭәашьар арҩашьыга каннабис ҳәа изышьҭоу ауп, уи акапан иартәеит 242 грамм, ари зыкапан рацәоу ахь иаҵанакуеит. Изыцҵаз аԥшааратә усқәа раан атәылауаҩ Соткилава амилициа аусзуҩцәа идирбеит Лада Кавказтәи аныцә хкы еиҭаҳаны иахьимаз аҭыԥ. Урҭ уа закәан шьаҭада еиҭаҳаны иман амилициа аусзуҩцәа ирыԥшаанӡа. Иԥшааз 30 шьапы аҵиаа арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис злыҵуа акәны иҟан. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ атәылауаҩ Соткилава закәан шьаҭада Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыраҟны заарыхра азин ыҟам аҵиаа ахкы аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа еиҭаҳаны, насгьы иаарыхны иахьимаз азы ашьаус хацнаркит. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы ацәгьоура иуит ҳәа гәҩарас ирымоу дырбаандаҩуп.